bagian yang Ini bagian yang propos ya. kita ganti yang Oh teman-teman, kita mau melakukan las pada knalpot motor Revo yang bocor ya. Kita coba lihat prosesnya dari awal sampai dengan selesai. Bagian mana yang bocor, Orang? ini bagian penggokannya tuh, bagian lengkukan. Ini dari bagian depan knalpot, kalau ini sih susah. Kalau walaupun di kadang-kadang yang bisa ditambal itu gak bakal lama, ini udah ditambalan ini. Oh udah tambalannya. Jadi Bocor lagi. solusinya diganti aja. Ganti aja bagian depan. Jadi seperti ini nih teman-teman, pergantian apa tenggok untuk motor Revo. Nah ini harganya lumayan terjangkau teman-teman. Harganya itu sekitar 20 ribuan ya Pak Roman ya. Harganya 20.000. Tinggal kita cari tempat yang bisa las gitu, nanti dipasang. Tuh ini kita akan las sambung. Ini bagian yang Ini bagian yang propos ya. kita ganti yang sama yang baru. Ini yang baru. Ntar di sans ini. Tadi patah, potong, bilas ulang. Ya, mulai mas. Oke teman-teman, kita akan melakukan proses pengelasan pada knalpot motor Revo. Lakukan ya? Kurang lakukan kok megar, kurang gomor lah. Jadi gerbong ngomong jadi kurang mana kan? Kurang lagi bukan nih? Iya benar. 3 adu benar. Iya, dulu mancing mana? Ih, ini mancing. Iya masih semuanya itu naik. Oh, masih ambak bu. Kurang. Masih kurang. Udah pas ya. Lah. Udah bocor lagi ya Pak? Udah. Siap. Ini masuk lagi. Benda, sudah potong kan? Ya, udah. Oleh papak makin nggak motornya. Cuci maning. Ada satu lagi Pak yang seperti ini nih kondisinya.
Gak ada waktu ya. Masa tengok main ni. Masa ya aku. Yung madaraki coba din. Pakai wis. Nakeo so ba mo? Wala nakeo. Iya dah. Daragin siya. Kita simbol. Kita pindah ke sisi sebelah kiri. Mas saya balik kas. Ini mas saya. Sore wis. Sor. Ya wis. Betul memang ketenger suara itu. Udah enak ya suara. Ya Pak, makasih Pak. Yuk. Top dulu. Oh, mantap.